Atención a este juegazo de MSX2, Konami 1989, de lo último que sacó en cartucho ROM para MSX2, y es Space Mambo. Esta edición es una edición especial, especialmente editada en cuestión del sonido, con una banda sonora orquestal y, ojo, cantada y realizada por IA bajo unos parámetros de cantar y decir cosas sobre los mundos de los batallones, naves nodrizas, hordas que te atacan. Y esta es la grandísima banda sonora especial edición para Flashjacks, que vamos a poner aquí para que se vea en todo su esplendor este juegazo. Megaron del año 89 de 256K, lo mejor que parió Konami para MSX2, junto con ese Snatch y Metal Gear 2, y por cierto un juegazo de naves. Esta versión, aunque la música SC es buenísima, esta versión con esa música orquestal y cantada es bestial. Cosa curiosa, y sin ser un precedente para poner juegos conocidos, los típicos clásicos, y que nunca cambian en las visualizaciones de YouTube e Internet, pues para poner esta versión súper especialísima. Ahí va el superviviente del ataque para intentar hacer frente a las aguerridas hordas de marcianos, enemigos y demás. Con esto empezamos. Vamos allá. Space Mambo, Konami 89. Esto es una maravilla. Ojito al dato. Bestial. Eso, ven que me ha peinado, pero no pasa nada. Pues tú ya estás acostumbrado aquí a meterle caña a estos señores. Que baja, que baja, que baja. Vale. Bestialidad de juego, tremenda banda sonora. Adiós. Say goodbye. Bueno, pues nada. Empezar de nuevo. No os preocupéis. Aquí estamos. Ya estamos acostumbrados a sobrevivir con metralla y a recuperarnos, claro.
buena, sí. Según la cantidad de casulitas rojas, se nos va amplificando el poder de la nave. Ya conocemos esta pala metálica y yo, así que Bill directamente al tirón. Por ejemplo, fase 2. Vamos a ello. Una opción, gracias. No quiero disparar normal, me quedo con la W. Speed. ¡Ay! Demasiado speed. ¡Qué listo! Bueno, en cualquier juego demasiada velocidad no es buena. Misil, gracias. Opción, gracias. Vale. Me queda el W, que es el wide. O sea, el disparo ancho. Esta, vamos a coger esto de paso, lo tiramos. Vámonos. Una opción, gracias. ¡Yo! Vaya. Mancos no son, ¿eh? Ellos disparan.